ngikumatwetwe ngikubani matwetwe ngikumatwetwe ngena ngapha ngiphuma ngapha ngifuna ezimnandi ngikumatwetwe ngena ngapha ngiphuma ngapha ngiphethe ezimnandi ngikumatwetwe ngumatwetwe mlaleli umkhupululi wakho wendaba yemlaleli ke namhlanje singingapha ngeSandton Convention Center baba ngivukelela ngithola umtato oghabako kwathiwa hey ngiyafuneka la fanele ngizokuhlungwa khumbula ukuthi sizile lapha iveke pheleleko kwathiwa ukuthi abantu abahlungwako banengi umjeje mude kwathiwa thina sibuye iveke le bazasifonela hawa abangifoneleke ngikhona-ke nje bathona ngaphasa la vele ngiyokuthuma konke nje ngivume konke nje wow hey nangu sisi hey sisi ninjani na hayi ngimiloze ma-origin ngizokuhlungwa la bese ngililahlile ithemba awalingasalahleki ithemba ningifumene ngikhona ngabe qiniso yini utsho indaba ukuthi ngivuma kamnandi liqiniso mbala hawa ngivuma kamnandi khulu ukuba ngazi ngivume emtshadweni emngcwabeni emaqudeni konke nje bayangazi abakakutsheli na angifuni ukuzwa ngabantu hawa ngivuma kamnandi khulu njengoba ngikubuza funa ukuzofuna ya ufuna ungizwa ngivuma alo iphi microphone yathemba uyazi ngiyawazi amachapha nawophi microphone ukuthi akavume agcina aluma yona microphone leyo awa mnake dadabo ngibethena nangaphandle kwayo okay it goes like something like this Smawele isi wo smawele tina isi wo smawele isi wo smawele tina isi what the hell is happening hawa man ngilibela ukuthi awuwazi amasokana jama ngibethe ngesigisi we are the twins isi wo we are the twins isi wo we are the twins so English yangihamahama yabona try to give you a second chance but I feel like you're just taking chances I'm not taking the chances no ngicabanga ukuthi ngidliswidi manje lihleze emphinje na mhlambe ngayogaba ungitshela ukuthi ngibuye nini kodwa ngiba ukuthoma phasi but you out you playing games I am not playing the game ngiyakubawa sisi kazi sengitshelena abantu ukuthi ngizokuduma bazoyizwa ingoma yami emhathweni I'm afraid it's too late ngiyakubawa tu okay ke ngibawa ukuthi ngibe ngilo othi aha kwaphela ngomeni aha yabona le ngiyakhona aha it's time to say goodbye tell it some to say goodbye mlaleli ngumatwetwe umkhupululi wakho wendaba